Харайданова Ньургустаана Серафимовна 1956 сыллаахха алтынньы 26 күнүгэр төрөөбүтүм. Комсомолга 1971 сыллаахха Дьохсоҕон аҕыс кылаастаах оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан киирбитим. Оччолорго райком секретардарынан Данилов Андрей Андреевич, Чахов Иннокентий Константинович этилэр. Инструктордарынан Уварова Людмила Иннокентьевна, Харитонова Елена Петровна, Большаков Артем Артемьевич кэккэ сылларга үлэлээбиттэрэ. Комсомол күнүгэр төрөөбүт буоламмын да буолуо, оччолорго активист бөҕө этим. Оскуола, производство, үрдүк үөрэх диэн девиһинэн үтүө суобастаахтык фермаҕа үлэлээбитим. Үс төгүл комсомольскай тэрилтэ секретарынан талыллыбытым. 1978 сыллаахха Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын салайар, кадрдары бэлэмниир техникумун бүтэрэн, зоотехник-организатор идэтин ылбытым. Бу сыл Благовещенскай куоракка комсомольскай оскуолаҕа үөрэммитим. 1988 сылтан Мурун Күрүө ыччат комсомольскай ферматын салайбытым. Ол сылларга производствоҕа үүтү ыаһыҥҥа биһиги фермабыт үрдүк көрдөрүүлэммитэ. Биир ынахтан 2026 киилэ үүтү ыабыта. Комсомолец Иван Габышев биир фуражнай ынахтан 3600 киилэ үүтү ыабыта. Төрөөбүт дойдубар харыс да сири халбарыйбакка, оччолорго Дмитрий Петров аатынан отделение, билигин «Победа» тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативыгар үлэлии сылдьабын. Комсомол мин олохпор элбэҕи биэрбитэ. Олоххо активнай позицияны, буһууну-хатыыны, ыарахантан толлубат күүстээх санааны. Билигин олус күндүтүк ахтабын ол комсомол уоттаах-күөстээх кэмнэрин. Комсомолга иитиллэн олох оскуолатын барбытым дии саныыбын, оччотооҕу оҕолор патриотическай өйбүт-санаабыт күүстээх да этэ.